Nomor angga lanturang titiang malih pamilet nomor angga 8. Majeng ring pamilet nomor angga 8 inggih durusang. Om Swastiastu. Inggih, matur suksma majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun katiba ring sikian titiang. Inggih, semeton sareng sami, punapi gatra? Inggih, ring rahina sané becik puniki, titiang jagi masatua Bali sané mamurda Ni Timun Mas. Ngiring piarsayang. Ada katuturan satua ditu di sisin alasé, majujuk pondok réot abesik. Di pondoké ento idup anak tua, tusing ngelah nyih, kurenané suba mati, pianak ia tusing ngelah. Anak eluh ento madan Mén Sari. Geginan Mén Sari sabilang bai, kema luas ka alasé nuduk saang. Ento anggona meli baas di peken. Inggih semeton titiang sareng sami. Né mangkin bayun Mén Sariné endut pisan. Cara anak gelem. Men kéngkén jani ban Mén Sari madaya. Baas Mén Sariné suba telah. Ngemetan ia kema luas ka alasé nuduk saang. Disubané jani Mén Sari maan nuduk saang pepesel. Lantas suuna saangé ento ngajak Mén Sari. Disedek Mén Sari nyuun saang, jeg maklecet pangkiang Mén Sariné. Ditu ia tulung-tulung, nanging tusing ada anak nulungin. Aduh, aduh, tulungin titiang. Adi tusing ada anak nulungin titiang. Tolong, yéning beneh titiang ngelah pianak, lakar sayangang titiang. Disedek Mén Sari ngeling matetangisan. Jeg ada teka angin makuus tur ngelinus. Napi nika semeton? Napi nika? I raksasa nika semeton. Eh, cai manusa. Apa alih nyai mai? Kumah wakéné? Dija pianak nyainé? Lakar amah waké. Makreketan Mén Sari nyautin munyin i raksasané. Ampura, ampura titiang raksasa. Titiang mai wantah nuduk saang. Pianak tiang tusing ngelah. Amah suba titiang amah. Mamunyi lantas buin i raksasa. Ndén-ndén malu. Yéning waké ngamah nyai, bisa pungak gigin wakéné. Kéto kulit nyainé kakah. Isin nyainé katos. Ndén-ndén malu, né baanga batun ketimun, né pula ditu lakar ada buah ketimun ané mawarna mas. Ditu nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala ingetang, buin 11 tiban. Icang lakar mai, lakar ngalih pianak totonan. Kénkén, sanggup nyai? Tusing mapineh, Mén Sari nyanggupin munyin i raksasané. Nah, raksasa. Inggih semeton titiang sareng sami, kacritané mangkin, punyan ketimuné ento suba mabuah. Saja. saja cara munyin I Raksasa, ditu ada buah ketimun ané mawarna emas. Tur suba wayah. Alapa tekén Mén Sari buah ketimuné ento. Énggal-énggal ia majalan ka pondokné. Neked di pondokné, tuésa batun ketimuné ento tekén Mén Sari. Tués, piar. Jeg saget ada raré cenik ditu. Mémé Ratu, aduh cening. Sangkola tekén Mén Sari pianaké ento. Cening, cening jegég. Cening lakar adanin mémé timun mas cening. Inggih, ditu Ni Mén Sari ngelah pianak, madan Ni Timun Mas. Inggih semeton, gelisang ceritané mangkin, Ni Timun Mas suba gedé, suba dadi anak ayu, jegég, tur jemet mapitulung tekéning rerama. Né jani, yusan Timun Mas suba 15 tiban. Jeg makletek Mén Sari, inget ia ajak janjiné tekéning I Raksasa. Lakar ngalih Timun Mas, lakar amaha Timun Mas. Inggih semeton, né jani dingeha munyiné ento ngajak Ni Timun Mas. Jejeh Ni Timun Mas. Mémé, nyah tiang mémé. Gelah pianakné Ni Mén Sari. Cening, cening jegég. Sampunang cening jejeh. Mapan jani suba peteng, lan iraga sirep cening. Ditu lantas ia ajak kadadua sirep. Di sirepé ngipi Mén Sari. Orané kema luas ka gunungé, ketemu ajak Ida Begawan Sakti. Ané sida nulungin Ni Timun Mas uling bayuné I Raksasa. Inggih, kacritané jani, Ni Timun Mas suba neked di gunung. Ditu lantas ia makunyit di alas. Semeton titiang sareng sami, uning napi nika makunyit di alas? Inggih, patut pisan matemu sareng Ida Begawan Sakti drika. Ditu lantas Ida Begawan Sakti ngicénin Ni Timun Mas petang bungkus bekel. Ento ané anggona nglawan I Raksasa. Disubané baanga petang bungkus bekel ngajak Ida Begawan Sakti, lantas majalan mulih Ni Timun Mas. Aduh, lega pisan atiné Ni Mén Sari. Nepukin pianakné suba teka rahayu tur slamet. Inggih semeton titiang, kacritané jani, Mén Sari lakar luas kema ka peken. Sakondéné ka peken, mabesen ia ngajak pianakné. Cening, cening Timun Mas, ingetang pabesen mémé. Da pesan cening ngampakang jelanan yéning ada anak kauk-kauk. Masaut Ni Timun Mas, "Nah, Mémé." Kacrita jani Mén Sari suba kema ka peken. Jeg saget teka I Raksasa ka umah Ni Timun Mas. Ditu ia gelur-gelur ngaukin Ni Timun Mas. "Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané. Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané." Makeneh Ni Timun Mas. "Aduh, nyén ya ento? Nyah tiang." Pakelo tusing ampakang jelanan tekén Ni Timun Mas. Magedi lantas ia I Raksasa. Sakéwala ngajeng jaja sambilanga ngorta, mapan tunian ada anak mamunyi gedé tur serem ka pondokné. Inggih, gelisang cerita malih. Né jani, Mén Sari buin kema luas ka peken. Buin ia mabesen ngajak Ni Timun Mas. Disubané Mén Sari kema luas ka peken, teka buin I Raksasa. Né jani I Raksasa suba nawang kénkén carané makaukan apang nyak ampakanga jelanan ngajak Ni Timun Mas. Putri jani ayu, Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané, Timun Mas. Aduh, mémé, mémé, mémé nika. Mamunyi buin I Raksasa. Iya, Ning, mémé gelem, Ning, liu nanar és di peken, Ning. Makeneh ia Ni Timun Mas. Yéning I Raksasa ento lakar aba petang bungkus bekel ané baanga tekén Ida Begawan Sakti. Nanging yéning tusing mémé, pedalem mémé gelem di sisian. Énggal-énggal ia Ni Timun Mas ngampakang jelanané. Siap. Jeg sepanan I Raksasa nyaup Ni Timun Mas tur ajaka kema luas ka alasé. Nah, jani teka Ni Mén Sari uling peken. Jeg mablengek Ni Mén Sari nepukin pondokné suuk, sepi, tusing ada nyén. Ni Timun Mas suba plaibanga kema ka alasé ngajak I Raksasa. Né jani di alasé, Ni Timun Mas tulung-tulung. Nanging tusing ada anak nulungin. Tulung, lebang tiang raksasa, lebang, lebang tiang. Aduh, sing ada nak nulungin. Jani suba kel pesuang tiang bekel ané baanga ngajak Ida Begawan Sakti. Pesuanga bekel ané simalu, isin batun ketimun. Sriok, sambeha batun ketimuné ento. Dadi punyan ketimun ané mabuah ngot pisan. Ditu lantas I Raksasa nglebang Ni Timun Mas. Amaha batun ketimuné ento kanti wareg basangné. Disubané I Raksasa wareg, inget ia buin ngajak Ni Timun Mas. Buin ia jani nguber Ni Timun Mas. Buin pesuanga jani ngajak Ni Timun Mas bekel ané nomor dua. Isin jaum. Lantas sambeha ngajak Ni Timun Mas jaumé ento. Sriok, sriok. Dadi entik tiing ané gedé-gedé. Ditu lantas I Raksasa makekeh pesu. Makekeh I Raksasa pesu. Nyidang masih ia pesu. Né jani buin pesuang ngajak Ni Timun Mas bekel ané nomor telu. Isiné uyah. Sambeha uyah ento ngajak Ni Timun Mas. Jeg dadi asih ané gedé pisan. Nglangi ditu I Raksasa. Nyidang masih I Raksasa pesu. Pesuanga lantas bekel ané nomor pat ngajak Ni Timun Mas. Isiné endut. Sambeha jani enduté ento ngajak Ni Timun Mas, sriok. Jeg dadi endut ané nyaut-nyaut. Mara matindakan cepok I Raksasa. Suba kedenga ngajak anaké ento. Ngancan ia menékad, ngancan ia kedenga ngajak tanahé ento. Pamuputné mati lantas ditu I Raksasa, semeton. Ditu lantas Ni Timun Mas ngalih méméné ka pondokné, tur idup bagia bareng-bareng. Inggih semeton titiang sareng sami. Wantah asapunika satua sané prasida aturang titiang. Sampunang iraga lali ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang.